Whakaeke mai te ōrokohanga. It's an original composition from year 13. The choral is He Hoia nā Ria Hirani Mahutoto, Te Poi, Tauti Tangaroa nā Rikirangi Gage, also the winning, from the winning rōpū of Te Matatini 2015. And the exit is He Poroporoaki. E mihi ana ki a koutou katoa. This will be their last time on stage here at Hato Hohepa, year 13. Tēnā mai tātou katoa. E ihoa, e te ngaia, e whenua e, tēnā. Mai te orokohanga i te tete ngātahi mātou, mai i ngā iwi, ngā hapū, ngā hau e kō. Ko wai rā, ko wai rā. Ko Paikea, Paikea hui. Hoea rā Mataatua waka. Tauranga moana ki Tihirau, ko ngā puni kōhara, Te Rarawa kaikai e. He piko, he piko, he piko, he taniwha. Ki te puku o te ika a Tūwharetoa. Ko te awa, ko te awa, ko au. Tama rā te hekenga, tahu pōtiki e. Ka kawe tuke ngā whānau whānui, ka whakanui te iwi Māori, te hononga māreikura, hei tikitiki o rangi, i raro i ngā parirau o Kahungunu. Takitimu, tihei mauri ora. Hei! Kia ora whānau, ko Christina Greenwald toku ingoa, he uri ahau nō Tūhoe, ki Waikaremoana, nō Ngāti Kahungunu ki Wairoa, nō Wairoa ahau. Kia ora! Kia ora, ko Jill Makawharimaihi tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Tainui. Kia ora! I ngā mihi nunui e te whānau. My name is Michaela Jonas and I am from Te Atiaunui-a-Pāpārangi. Kia ora! Mauri ora te whānau, ko Valerie Haukāmoe tōku ingoa, he uri whakatupu tēnei nō Ngāti Porou, Ngāti Manawa, ā, kia ora. Ā, tēnā rā tātou katoa e te whānau, ko Rāwiri Awa tōku ingoa, he uri tūturu tēnei nō Te Whānau-a-Apanui, Ngāi Tai, Ngāti Porou me Ngāi Tūhoe. Kia ora. Tēnā koutou e te whānau, ko Kanene Uruamotaiki tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Tūwharetoa, nō Te Atiawa, nō Ngāti Kuri, nō Ngāti Whātua. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Elsa Hug Nicol tōku ingoa, nō Tūrangi ahau, ā, ko Ngāti Tūwharetoa tōku iwi. Kia ora! Kia ora, ko Kāwia Jacobs tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Raukawa. Kia ora. Anō nei, kia ora te whānau, ko Tati Barlow tōku ingoa, he uri tēnei nō konei, a Ngāti Kahungunu, Te Āti Haunui a Pāpārangi, a Ngāti Porou hoki. Kia ora. Kia ora tātou, ko Ariana Hatfield tōku ingoa, ko Ngāti Awa me Ngāi Te Rangi ōku iwi. Kia ora. Hello, my name is Morgan Daniels, nō Hokianga ahau, kia ora. Kia ora, ko Aimani Hana tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau-a-Apanui, Te Āti Haunui-a-Pāpārangi, Tauranga Moana me Maungatautari. Kia ora. Mauri ora te whānau, ko Tegan Maxwell tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Kahungunu me Ngāi Tahu, nō Waro ahau. Kia ora. Kia ora whānau, ko Jessie Crawford tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Porou. Kia ora. Ngā mihi māha e te whānau, ko Hinewā Hawkeswood tōku ingoa, he uri, he uri anō tēnei o Ngāti Kahungunu, Ngāti Rongomaiwahine me Te Aitanga a Mahiki. Kia ora te whānau, ko Esperanza Tangaroa Goon tōku ingoa, he uri ahau nō Ngāti Porou. Kia ora. Kia ora, ko Brooke Whaitiri tōku ingoa, my iwi are Ngāi Tahu and Moriori. Kia ora. Kia ora, ko Jamie Phillips tōku ingoa, ko Rongomaiwahine rawa ko Ngāti Kahungunu tōku iwi. Kia ora. He hoia, he tangata anō hoki. I urupatua e rātou te hoariri. Tūpakaria i te pakanga ao tuatahi. Mō tā mātou nei whenua. Ka hoki atu ngā mahara, ka mihi ara. Tūkaha, tūmaia, tūmanawa nui. Nā ngā pororama, mātou e ora ake. E kore nei, e wareware, e rere, taku maru ki runga rawa e. Aue, tangia, ngā roimata. Ko tāri roi mai anō, ki tāri tāri. Tāngroi te ti, tāngroi te ta, tau ti mai. Nei rā ti pa, tāngroi te ti, tāngroi te ta, tau ti mai. Ane rā whanui e. Tāngroi te ti, Tau ti, tau ti, tau ti mai, tāngaroa, tāngroi te ti, ti. Tau ti, tau ti, tau ti mai, tāngaroa, tāngroi te ta, tāngroi te ti, ti. Tāngroi te ta, Paria mai, e te moana, ki warunga i te kaupapa maunga, tangatanga mō te tamaiti. Mahi rā ngā mahi, haere mōpa, haere mōpa. Hireki motu te wahi repu, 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 ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ngā whaki, whaki, raru, tutu, tuaparau e hika, e kohi, kohi, matata ki te ākau, hari korona. Ko te ao, Hinaki motu, ko aku laki hau, Ware ko parena, ko koe vai takri, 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 e koro tori tare, takri, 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 e koro tori tare. Ngāku terete, ngāku terete, ngāku tokaru tiruti o e rate rutu rato rata tau, ti tau, ti tau, ti mai takara taure te ti ti. Tau, ti tau, ti tau, ti mai tangaroa taure te ta ta. Tau, ti tau, ti tau, ti mai tangaroa tau, ti tau, ti tau, ti mai tangaroa tau, ti tau, ti mai, tau, ti tangaroa, hei ha! Ko tēnei te poroporoaki, ka tū ake nei te nui. Kia koutou e te maia, ngā mahi anei ngā mahi, ngā mahi anei Whakarongo ki karitari ngā mai, e marama ki ngā tuakana, mātou e tū ake nei ki ua. Me te whakanui te kaupapa o tēnei kura tōhepa, ki te pō whakamahau o ngā tauira e ara te ara, o Tāwhaki e aue. Nō reira, kua tae te wā, mō te mutunga. Kua eke tātou ki te tino pai, o angitu. Whakarongo ki karitari ngā mai, e marama ki ngā tuakana, mātou e tū ake nei ki mua. Me te whakanui te kaupapa o tēnei kura tōhepa, ki te pō whakamahau o ngā tauira mai ara te ara, o Tāwhaki e aue. Hei! Tēnā rā koutou, Year 13, 13. Ka pai, well, our night is drawing to an end, but we've got two more rōpū to go. And e whai ake nei ko te rōpū o Te Ao Mārama. Ko te amorangi, ko Arahina Boys. Ko mai te piki paki paki. Nō te piko o te ao ia, nō te Tai Tokerau. Nō te whenua o ngā Kereru. Ko te whakaeke tuakaha,